Bebekli Nokta Ailem kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz kış aylarında sık sık yaşanılan kuru şekilde, gıcık şeklinde, krizler halinde tutan öksürüğümüze çare niteliğinde olan doğal bir tarif olacaktır. Tarifimizde kullanacağımız malzemeler: bir adet orta karadut, bir çay kaşığı kadar toz zencefil, isterseniz yaş zencefil de taze zencefil de kullanabilirsiniz bir miktar. Ve turbumuzun içine oyduktan sonraki kısmında dolduracağımız kadar bir balımız, yaklaşık 2 yemek kaşığına yakın bir bal kullanacağız. Ve turbumuzu yerleştirmek için bir su bardağı yeterli olacak tarifimiz için. Hadi o zaman tarifimize geçelim. Tarifimizin ilk aşaması olarak siyah turbumuzun içine şu şekilde oyuyoruz. Üst kısmını şu şekilde şapka şeklinde kesmenizi öneriyorum. Sonrasında biz bunu tekrardan kullanacağız. Atmıyoruz. Ve turbumuzun altında bir tane delik açıyoruz kürdan aracılığıyla. Bu şekilde tavuk şişler için kullandığımız bir şiş yardımıyla yapıyorum bu delme işlemini. Sonrasında bardağımıza yerleştirdiğimiz siyah turbumuzun içine bir çay kaşığı toz zencefilimizi ilave ediyorum. Bu aşamada balımızı takviye ediyoruz turbumuzun içine. Ben 1,5 yemek kaşığı bal kullanacağım. Turbunuzun büyüklüğüne bağlı. Dediğim gibi turbun oyduğumuz iç kısmını dolduracak şekilde bal yeterli olacak. Benimkisi orta boy bir siyah turp olduğu için 1,5 yemek kaşığı yeterlidir. Balımızı da ilave ettikten sonra turbumuzun üst kısmını bu şekilde kesmiştik. Bu şekilde de kapatarak artık altında açmış olduğumuz delikten bu karışımın akmasını bekleme sürecine geldi. Bir turptan bu şekilde aynı işlemi 2 kez yaparak yararlanabilirsiniz. Yani tek turptan 2 kez böyle bir karışım elde edebilirsiniz. Bunu da belirtmek isterim. İşlemin sonucunda oluşan karışımı, sıvıyı size göstereceğiz elbette. Bir gece bekletmiş olduğum siyah turplu karışımımdan elde ettiğim sıvı, bakın, bal ve zencefilden oluşan karışımımızdan böyle bir sıvı elde etmiş oldum. Bu sıvıyı aç karnına, isterseniz günde aç karnınıza bir kere ya da yatmadan 1 saat öncesinde de içebilirsiniz. Ayrıca hiç çekinmeden 2 yaşından büyük çocuklarınıza da bu doğal karışımı içirebilirsiniz. Bu turbu ben şimdi ikinci kez aynı işlemden kullanacağım. Yani bir turbu 2 kez aynı işlem için kullanabilirsiniz. Kendinize ve bebeğinize iyi bakın. Bebekli Nokta Ailem kanalımızı takip etmeye devam ederseniz sizinle sağlıklı, vitaminli, doğal tarifler paylaşmaya devam edeceğiz. İyi günler.